Sakik badan asa. Kabanyakan tidur di ateh oto. Rancak duduak di lua leh. Wah, mantap duduak siko. Eh, langang bana urang. Ndak ado urang leh. Bah. Payah bana kini. Manambang susah. Eh, iyolah, eh. Patang ko karajo dileponasi. Gara-gara sepele ajo. Ah, urang batanyo, "Ado utak?" je. Ah, dikecekan awak dak ado utak. Sabana namo tu. Eh, sakik ati mah batinju kapalo, eh. Ah, tu berang, eh, baa kok ang tinju den je. Aden balanjo mah je. Ang kecekan den dak ado utak je. Eh, jaleh urang manggaleh nasi. Ado ndak gulai utak? Itu maksud ambo. Oh, kalau itu, kalau itu kecek apak, maaf lah ambo je, ambo. Alah, gara-gara itu lo lah dikaluaan awak di toke. Ah, sudah itu lah karajo lo di toko bangunan. Ado urang tibo babalanjo. Awak tanyo, "Ado apo, Pak? Ado paku nggak?" Aku karena udah biasa kerja di leponasi, ku bilang, "Mau dibungkus, apa dimakan sini?" Marahlah bapak itu. "Ang kiro den ko pemain debus, ang suruah den makan paku." Langsuang lah awak digaplok, eh, ditapuak kapalo awak. Itu ndak lo tarimo awak deh. Ah, gara-gara itu lo dikaluaan baliak. Ah, lah manganggur lo baliak. Ai, lah duo kali kanciang mandi. Eh, lah manganggur lo baliak. Tapaso lo mambawa oto baliak, manambang baliak, naksi. Naksi mode iko lo. Dari pagi, alun pacah talua deh doh. Ari lah jam 1 siang. Ah, caro lai. Makan alun lai. Kok lai kado ko acik ka tibonyo mambawa nasi. Eh, iya, iya. Ah, mato ngantuak, bia lalok ciek dulu. Eh, ya. Hai, alah. Baa lah kaka lai ko. Dak ado elok nagari ko doh lai. Kok karajo, iyo baa lai. Awak dari dulu mah iyo lai iko karajo awak kan. Dak bisa dituka lai, dituka beko. Tu tapaso lo ibarat manggaleh lah, diulang lo dari nol baliak kan. Tapi bialah, iko jo lah taruih dulu. Ndak bisa lo, ndak bisa ditinggaan doh lai kalau lah dari dulu lah, sajak tahun bara lai ko. Iko jo karajo, tapi alhamdulillah lah, sekadar makan lai lah. Sekadar makan, ah, lai dapek. Tu balabiah saketek untuak bali ameh kan. Ah, itulah. Eh, kok model Arman bantuak ko? Arman kato iyo ko? Oh, iyo mah. Manga lo Arman siko ko? Ah, karajo lah inyo, kalaso gadang ciek ko lah. Ah, iyolah, mangganggu urang tidua ajo, ah. Eh, kiro ko sia tadi? Kiro ko dah urang. Kiro Arman kiro mah. Manga lalok siko? Nyamuak banyak siko mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baa, Man? Ni sehat-sehat, Man? Alhamdulillah. Eh, kok langang bana pangkalan kini ko, Man? Tadi ado pesawat masuak, ciek. Ha, tu. Ah, pesawat dari Padang. Ha. Jadi, tu lah naik lo ka ateh. Ha. Tibo di ateh tu lah ditunggu. Lah ado lo agak 2 jam manunggu. Penumpang ko dak kalua-kalua doh. Ha, baa kok baitu? Atau batanyolah ka petugas tu. Ha. "Pak, tadi ado pesawat masuak, Pak?" "Iyo." "Dari Padang, Pak?" "Iyo," janyo kan. "Tu, ma penumpangnyo, Pak?" "Eh, itulah," cek. "Penumpang ko ado sorang, inyo ndak tacirik." Ha, tu? "Tapi inyo ndak namuah tacirik di siko doh, nyo harus di Padang," cek, cek. "Babaliaklah baliak ka Padang baliak," cek. Ah, maso iyo? Tu jauah baliak-baliak? Tantu iyo. Ah, jadi namuah supir pesawat tu mantaran ka Padang baliak? Iyo. Penumpang ajo pilotnyo samo gilo kaduo. Ah, Ya, Man. Mamilih-milih paruik tu, bah. Liek di kabek jariang lo. Kabek jariang, kabek jariang. Makan si alun dari pagi ni, kabek jariang, kabek jariang jo. Oh, kecek den ko di kabek jariang tadi. Si Man nomor bara antrian kini ko? Kini lah di garis ko, ciek, lah nomor 1. Oh, berarti ado nomor 2 lah, ya? Ah, tu iyo, mah awak baduo se tinggalnyo, mah. Ah, iyolah. Ah, ciek, ambo pai ka toilet liau. Beko kalau ado penumpang, imbau ambo yo. Iyolah, iyolah, bilah. Hai, langang bana pangkalan kini. Bi kama lah urang-urang ko? Ndak ado nampak surang lai doh. Atau dapek sewa sado lai tu, baa ko? Awak tingga surang lai. Ayolah. Awak manyalamen sewa siko. Bi pai lah urang ko. Ma urang yo? Ah, tu ado urang. Pak. Eh, sewa tu. Ma Arman tadi nyo? Kok lamo bana tu ciriknyo? Bialah den bawa sewa ko leh. Ayo, Bu, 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 Bu. Ayo, Bu. Ayo, Bu, Ibu. Pak, Pak, bukan gitu, Pak. Ibu, Bu, mau ke mana? Ayo, Bu, masuk, Bu, masuk, Bu. Pak, Bu. Masuk, Bu, masuk, Bu. Bukan gitulah, Pak. Iyo, masuk, Bu, masuk, Bu. Alah, alah, plong, alhamdulillah, plong lagi. Weh, itu Aceh tu. Ah, tu lah, Arman ko, lamo bana di sini. Den bawa jo lah sewa ko lai. Nan jaleh ko salamo tu. Penumpang di bawah tu. Oh, nggak benar, Aceh ko. Oi, batoh ciek. Main sarobok-sarobok ajo mah. Di tadi sini ndak ado doh, tu baliak tu biaso den bawa. Oh, ndak bisa doh, ciek. Ambo kini, ciek. Ah, batele ciek mah. Ndak ado doh. Ah, kini ado ambo, ciek. Ayo, Bu, ayo, Bu. Cepat, Bu. Cepat, Bu. Ayo, ayo, Bu. Aduh, Pak. Ini dulu, Bu. Ini dulu. Saya dulu. Udah, sakit nih, Pak. Sakit perut nih, Pak. Saya dulu, saya dulu. Ini, Bu. Ini, Bu. Ah, ini. Eh, Bu, masuk, Bu. Masuk, masuk. Eh, Pak, ciek. Awak nomor 1, ciek. Karena ciek kan nomor 2. Ya, janganlah mereka je sewa. Ya, tapi kan awak nomor 1. Aciak nomor 2. Loh, Bapak ko manga ko, ha? Awak itu ndak nio manaiak taksi doh, Pak. Tadi tu sakik paruik nio cari toilet. Nanyo ka Apak tu nanyo toilet. Ka Apak pun gitu, Apak ajak-ajak lah taksi taruih. Aduh, aduh, aduh. Aduh, ha, tu kan, tu kan, ha. Ibu ko lah jaleh dak naiak taksi awak doh. Awak lo nanyo kantuik an. Kok kantuik kuliah harum dak lo ba dah. Acik tele, mah, kantuik jadi busuak nyo. Kalau kok harum tu parfum namonyo, ciek.